Ay, oy, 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 bratishka, tartıp jiber, tartıp jiber, tartıp jiber. A, raxmet, bratishka. Kúshiń joq bolsa, ne qılayın dep ediń islep? E, bilip qoy, bilek kúshli birdi jıǵadı, bilimli kúshli mıńdı jıǵadı degen. Kitap bilim bulaǵı degen. Ózi birew, kózi birew. Há? A, ol juwmaq, e? Atalar sózi, aqıldıń kózi degen bar. Sonda na razborke atań menen keleyin dep pe ediń ne? Usınday jaǵdayda bratımnıń aytatın bir gápi yadıma túsedi. Eger de seni kimde-kim kemsitse, onıń jaǵasınan uslap, "Ew, sen! Ew, sen! Maǵan qara!" de. Maǵan qara! Awzıńdı ayırıp jiberemen seniń. Awzıńdı ayıraman seniń. Ay, biziń brattıń da iship alıp ponyatki beretini bolmaydı da. Gel bir de burada oyna haspam. Ama yer gibi ye şunu, olma aslan. Beni yer